السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان ولا مكان، وهو على ما كان، قبل خلق المكان، لم يتغير عما كان، علم ما كان، وعلم ما يكون، وعلم ما لا يكون، لو كان كيف كان يكون. لا يسأل عنه بأين كان، لأنه خالق المكان، ولا يسأل عنه بمتى كان، لأنه خالق الزمان. وكل ما خطر ببالك فالله بخلاف ذلك، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير، أول بلا ابتداء، آخر بلا انتهاء. والصلاة والسلام على النبي محمد البشير النذير، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني، اليوم الحلقة الرابعة عن الملائكة الكرام. تحدثنا عن الأمين جبريل، وتحدثنا عن إسرافيل، واليوم نتحدث عن ملك الموت. ملك الموت. Mes frères et sœurs, on a déjà parlé, on a déjà commencé un nouveau épisode. On a déjà parlé, Inch'Allah, cet épisode, on va traduire en français, mais c'est pas maintenant. Mais Inch'Allah, tout l'épisode, on va faire nouveau spécial en français seulement. Inch'Allah Ta'ala, on va organiser spécial. Tous les épisodes, on va traduire en français, mais c'est pas maintenant, mais on va traduire spécial en français, Inch'Allah Ta'ala. Mes frères et sœurs, on va entrer direct. On a déjà parlé l'épisode de Djibril, alayhi salam. On a déjà parlé l'ange Djibril. On a déjà parlé l'ange Israfil. Aujourd'hui, on va parler l'ange de la mort, Malakul Maut. Wananyasi, ntsutsaha niletse e shifarantsa, ngaridjo do tiya harimwa ze épisode zindrwadji. Ngaridjo traduire ze épisode zindrwadji. Sha zinu, kapvatsi wakati wo do ta shifarantsa zindji, kapvatsi wakati wo ta shifarantsa. O wadzadze wa baba, ngamdjo do tafsiriya o wana. Ngaso harimwa ye épisode numéro 4, yelezao eda yika wambwa Malakul Maut. Malakul Maut, hakadha sammahu Allahu fil Qur'an. Malakul Maut. Malakul Maut, bo wananyasi, nde namna Mwenyezi Mungu yampara, hamba ye hambwa Malakul Maut. Be sha ngapvo ziyo za wandru waeleza uka ye hambwa Azrailu. Sha Mwenyezi Mungu waye Allah lam yusammihi Azrail, walakin sammahu Malakul Maut. Hayizo ngapvo wako humpara Azrailu, eka husha le dzina wilo mdru tso shangaya. Mdru atsikaze mwana hahe le dzina ilo. Hauka dzina lo ujouer rôle oharimwa e maesha ya mwanadamu. Mdru tsaha dzina liufanya ndrongoo ndjema, be sha inu amri ya loha Mungu, horangaza loho sha, apvo eka kutsomleka le dzina, ngedjo ujouer rôle harimwa e roho, harimwa e maesha yahe, mkinishi yake udjo motowa roho, mkinishi yake mousiu, dzina lo ujouer rôle oharimwa e maesha ya mwanadamu. Mdru tsunguwa dzina lilo djema lifanya ndrongoo pvoko, hudjwandze mwana haho yadunge zila ndrongoo zila. Lo jouer rôle. Nde mana Mtrume alayhi swalatu wassalam yarambia rido tsunguwa madzina mema renika o wana hatru, hauka dzina lo ujouer rôle oharimwa e maesha ya mwanadamu. Baanda pvo narendelee oharimwa daika, pvatsina wakati mdru atsizanise dakika, utsabu bo fundi, ntsundza ni mdru atsizeni, narendjie oharimwa épisode direct, hauka maudu dimanche ngasina umuhadhara, rodo rafanyile dalao, Pierre Fitistin, 25 septembre, maudu, ndo muhadhara ulo hunu Paris, ulo Paris, ikao ye video, ngamwifanyo Marseille, nibalie, nidje nitiye Paris, eka tsatsi waswili, haukana omuhadhara ngo e dimanche, inshallah taala, rodo rafanye le dalao e dimanche. Wananyasi, ngamwandzo nindjie oharimwa ye épisode, pvatsina wakati latsa, Malakul Maut. Satsi rumia dakika ndraru. Malakul Maut bo fundi utsilatse. Hata seconde, ntsuna ulatsa pvaha, ntsuna urépéter ze ndrongoo apvasa. Randzi na pvaha ntsu répéter. Malakul Maut, numéro 1. Malakul Maut, رأسه في السماء ورجلاه في الأرض. وإن الدنيا كلها في يد ملك الموت كالقصعة بين يدي أحدكم يأكل منها. Eka ramba malaika ngona mindru, yapvo lazima rambe. Yapvo mindru yaho ketsufana nasi. Mwenyezi Mungu wayaumbe dunia, hamba ngena mihono. Mwenyezi Mungu nde hamba harimwa Qur'an, أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا. Hamba haumbu izo zinyama he mihono yahe. Havumbuwa shetwani ukaya sujudi hamba لما خلقت بيدي. Hayizo hamba haumbu Adamu ho mhono wahe. Hayizo apvo ngaridjo kubali izo Mungu hamba, hamba ngena mihono. Sha karina huzisa, e mihono yodje, edje, apvo ngodjo shiriki, Mungu ngodjo kufuru Mungu. Ntso amini izo Mungu hamba. Samiu basir, nguono, nguishiyo. Apvo kutsina ruhusa udamba, e nguono dje, la, la. Yapvo hama ndasi, katsa mandasi. Nguono, nguishiyo. Sha, e nguono dje, iyo ndo udjuwa. Hayizo sisi ngaridjo hamba. E malaika rambilwa ka, ngona mindru, ngona mindru. E yodje, yo karina undjia. E malaika ngona mihono, ngona mihono. E yingi yodje, karina udjuwa. Hayizo si ngaridjo amini, eza hambwa harimwa Qur'an, neze hadith, neza harimwa ziyo, sha karitsina ruhusa udo usa uka e mihono yodje, dje. Ndo tso kari amini. Eka hamba katsuona, apvo humde. Eka hamba katsina mndru, apvo humde. Haizo, ya, wa lazima rambe eza hambwa. We mwanamme, e mwanamshe malaika, e wana malaika. Wotsi wanaume, wotsi wanawashe. Narendele. Iya mwando, malakul maut. Shitswa shahe ngisho mbinguni, malakul maut, shitswa shahe ngisho mbinguni. Malakul maut, e mindru yahe ngiyo pvontsi, mindru yahe, woyi malakul maut. Malakul maut, e dunia kamili. Nde dunia kamili, ze mbingu, ne zipvandre za ntsi, harengo mhono wahahe, hakaza pvontsi djau, ye dunia kamili, hatsokaza wo mhono, ngiyo hama mdzima ndasi, yarenga mna shano, ulo mayele, yakaza wo mhono dju djau, yalawe mna mayele, yangalia uka ngamrenge nkode inu pvanu, ngamrenge mna ntondo woyi, ngamrenge mna ntondo woyi. La ilaha illallah. Fundi, utsido répéter. Malakul maut ya mwando, ye dunia kamili rienshiyo, ze mbingu ne zipvandre za ntsi. Hosoni mwa malakul maut, hatsorengo mhono, akaza djau, hama mndru ulo namna isahani ulo mayele. Ngudo tsungo ka mrengo dja, mrengo dja, ani, apo, sontsi pia. Ngutsoriwona hama mndru yarenga mna isahani yakaza djau, ngutsoangalia ho rendao. Turu, tu, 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 tsole, wala nguzungulo hula. Tsole, hama mndru ulo namna isahani. Nde dunia kamili. Ani, hatsokaza mhono wahe, ndo mhono wahe basi. Hatsorengo mhono akaza djau, ze mbingu, zipvandre za ntsi, ngutsoangalia djau, du, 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 ngutsoangalia djau. Apvo ngudju. Subhanallah, ngudju. Malakul maut. Hama mndru yatsorenga mna djwayi, mna djwayi. Yakaza djau. Ye dunia inu pia wona wa ye dunia, Marekani, Europa, tsidjida, pia. Yo hama mna djwayi mtiti malakul maut hatsokaza mhono dju. Ndo mhono wahe basi. Ndo mhono. Hatsokaza djau. Tsi dari mwe mapviho. Ndo mhono wahe basi. Hatsokaza mhono djau ngutsoangalia djau. Du, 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 du. Malakul mauti. Ngapvo habari. Fundi endelea ze dakika. Numéro 2, malakul mauti yanzuru ila kulli wajhin, ila kulli ibn Adam fi kulli yawm 70 marra. Wa ba'duhum qalu 300 marra. Subhanallah. Malakul mauti, haina usiku, ye hangalia mwanadamu, kado 70, 70 fois. Il te regarde, malakul mauti. Il te regarde 70 fois chaque jour. Ngapvo ziyo zamba kado 300. Haina usiku, ngutsoangalia mndru. Mndru mdzima. Sontsi pia, kwa mndru atsorenge dunia pia, kaza djau, mhono djau, ngutsoangalia djau, ngutsoangalia djau, ngutsoangalia mhono djau, ye hangalia, haina mndru ndasi sontsi pia, ye umwangalia 70 fois par jour. 70 fois par jour. Ngapvo wamba ka kado 300. Ngapvo wamba ka 70 fois. Yana pvo ngondo walale hasa ngwa hawangalia. Ngo halwe dara hawangalia. Ngamhuono bo dabe, hawangalia. Haya, uhala ngo lalo hawangalia. Udjuwa bo tasi ngo siwaka hasa hawangalia. Dru. Husa ngo vayo hawangalia. Tasi yo ngami pvanu. Malakul mauti. Ulandza undja harumwa bisi hasa hawangalia. Tasi yo bisi yo ngami pvanu. Ha, ukantsi harumwa shahira hawangalia. Tasi yo. Ulandza ulipve tika hawangalia. Tasi yo. Ngo dzubwa harumwa bisi hawangalia. Malakul mauti ngwangalio haina mdzima ndasi par jour 70 fois. Ye maskini mwanadamu yadiwaza mwiswali. Maskini mndru yadiwaza malakul mauti. Ngurangalio 70 fois. Fundi utsi répéter mazina ngo nguzo zindji. Naam. Malakul mauti ngurangalio haina usiku 70 fois. Mdzima nguhangalio pvo wendao, tike pvo ulipvao, pvo wasa walipva, pvo wakantsi harumwa bisi, pvo udzubao, pvo ndjo hazini. Pia malakul mauti ngutsoangalia. Numéro 3, malakul mauti hahimi. Ngutsoangalia dunia kamili, reze bahari, rombi, pia ngutsoangalia. Malakul mauti. Naam. Narendele, malakul mauti. Numéro 3. Inna lahu a'wanan. Allahu a'lamu bihim. Laysa minhum malakun law uzina lahu an yaltaqima as-samawati wal arda laltaqama fi luqmatin wahida. Malakul mauti ngena jeshi. Le jeshi ilo, ngapvo wako waruma, wakati wendo yarenge ze roho zaho wandru wayi. Ngapvo wako waruma, wakati wendo yarenge ze roho zaho wandru wema, malakul mauti. Bahi jeshi la malakul mauti yalo nalo, le jeshi lahahe. Yo tsi ndrongo za zihwi, c'est pas 1000, 2000, 3000, oh, milliers, millions. Bahi le jeshi la malakul mauti. Malakul mauti hakantsi harumwa hiri. Malakul mauti hakantsi harumwa hiri, no ufaume wahahe malakul mauti. Basi eka hangalia mndru fulani. Kuya hama mna sahani hata pvanu kutsoangalia djau. E malaika wamzingiza. Halafu hafanya. Eka hangalia mna ntondo, yangalia mndru fulani. Tsole yamwangalia pvanu. Yapvo le jeshi lahe lisa lidjuka, ola hangaliwa ne mze. E shefu wamwangalia. Yamdjo kamba nde si wanadamu mndru shefu, si hamba nde mze. Ebe malaika mdjo kamba dje, malakul mauti mdjo kamba dje, namnisaidie, nyi mdjo ishi Komori swafi, mdjo kamba dje. Mana si wanadamu mndru wane mndru swafi wendze haiba mba nde mze. Iba uya mdjo amba dje woyi. Malakul mauti mdjo kamba dje, namnisaidie ile kalima. Mdjo ulamba. Ikatso bwe matso angalia djau. Abasi, abwe malaika majeshi wahe wasadjoka. Wandru wala pvala pva basi. Wandru wala pvala pvala basi. Tsi hali yapvo mze ngo nde yarenge roho. Yapvo wandru wala watrendeo. Malakul mauti eka naka wambiyo kana mtrende. Non, eka tsuangala fulani. Basi. Yapvo le jeshi lisa litrende direct. Landiso utsudja iroho. Landiso undjiliye roho. Ye roho ngendo yavurwa itsudjwa hata iwasuli pvo nkomiyo dju ye mze yadjo urenga. Malakul mauti. Bahi le jeshi lahahe. E malaika majeshi wahahe. Malakul mauti. Mdzima harimwawo. لو أذن له أن يلتئم السماوات والأرض. Eka mdzima apvo hatso amrishiwa, hatsonikwe ordre, hanikiwe idhini, yareleze, yameze ze mbingu ne zipvandre za ntsi, hatsodjoreleza hama mndru yarenga mna nkoda maele yadzubisa dja. Malakul mauti. Épisode numéro 4, bwana ngasi harimwa, tsidjuwa, ngasi harimwa épisode numéro 4. Le jeshi la malakul mauti, malaika. Wotsi malakul mauti waye. Yapvo ngono le jeshi lahahe ngodjo yeye, ngodjo mze swafi. Le jeshi lahahe mdzima pvapvo, eka hambilwa areleze ze mbingu ne zipvandre za ntsi piya, katsureleza mkate, katsureleza mlima, nde duniya ze mbingu zo mfukare, ne zipvandre, eka hambilwa areleze yameze, hatsodjoka hama mndru ndasi yarenga mna nkoda maele yatsoha nani, yareleza. Wandru wanu na hafidjo swafi. Wandru wanu na djirma ye malaika wanu, majeshi wala malakul mauti. Hatsodjo bwe hanya dja, yadzubisa piya, ze mbingu ne zipvandre hata bwe hanya, hali piya. Malakul mauti. Narendeleshe leze dakika. Malakul mauti. Numéro 4. Malakul mauti. تفزع منه الملائكة أشد من فزع أحدكم من السبع. Subhanallah. E malaika wontsi piya waumbwa. Israfilu djoko vuza le djudju. Djibrilu ndaika mtukufu shefu wahe malaika Djibrilu. Mikailu, e malaika wandzihao ze mbi ne ze ndjema. Ye garde corps waho mndro Malik. Ye malaika waumbwa wontsi piya, walo harimwa ze mbingu ne zipvandre za ntsi piya. Wo ura malakul mauti, raha ne namna si wanadamu, mndru yako ura simba. Wodona mwanadamu eka wono simba yako uka mhara. Eka wono simba wo urindinda itsidjo hula. Basi malaika wontsi piya. Ye djirma yanikwe malaika, ne mapviho yanikwe malaika, no utukufu wanikwe malaika, wontsi piya. Wo ura Azrailu. Wo ura malakul mauti. Hata ngapvo ziyo zamba ukana, livre, ziyo za kiislamu zamba ukana. إذا قرب ملك الموت من تحت عرش الرحمن. Eka malakul mauti handisoha ho mbinguni, ho mbinguni. Hatsengeleya karibu ni hwe malaika wanane, warwaya e arshi ya Mungu. Basi malaika wao, wo urindinde wa hondo hata, wo urindinde hata. Nde malaika warwaya arshi. Nde warwaya arshi ya Mungu. Eka malakul mauti hatsotsengeleya karibu iho habwa hawangaliya basi. Urindinde hata. E baba no karitsurengwa zero, e baraha. Wo urindinde hata. Wo uhonda wapve, wahonde hata. Malakul mauti ye roha wo urudi waredjeye formu yahao. Haini daika yawona malakul mauti, ye upvunguza ze kilo yalo nizo, ye upvunguze djirma haipvere hata, hakama mna nyantsu, tite, hadjipvere te, e mze tsola. Basi malakul mauti ho déplacer daika ngutso daradja formu wa. O malaika, fatuze sisi, badi Mungu randza. Pvo yadja ila ritso uone mndru woyi. E bare do mwona, bese mndru atso djuhufa raha ye djarenge roho. Mndru ye do mwona, e ngone malaika tsa uwalo na djirma ngwatso. Bese sisi mndru atso djuhufa raha ye djarenga e roho raha. Narendele bo fundi basi dakika ngizo ntsashi. Malakul mauti. Malakul mauti, eka ngudjo renge ze roho za mndru mwema, yoka différence. Eka ngudjo renge ze roho za mndru mwi, yoka différence. Izo ngaridjo zindji ara hantswa nza letse. Malakul mauti. Wananyasi. Malakul mauti, mbaba hatru Adam, na mtrume Ibrahima. Haina mdzima apvo hatsaha yawone malakul mauti. Mbaba hatru Adam hatsaha, hamba ya Allah, tsidjwandza niwone ze surwa za malakul mauti. Mnyezi Mungu hambie mbaba hatru Adamu, ya Adamu, ngamdjo mbeha malakul mauti Azraili yadje yahuone, sha ntsina humbeha heze surwa zahahe swafi swafi, Sha ngudjo hudja heze surwa ya simple, eka ngundo yarenge roho ya mndru mwema. De simple, amwibeho simple. Sha mtsumbeha yeze surwa ye djirma no uhara. Sha mtsumbeha simple bo mbaba hatru Adamu. Mwishiya bo mbaba hatru Adamu mtukufu. Mbaba hatru Adamu hatsaha yaone malakul mauti. Basi malakul mauti haroha ye surwa ya. Tsi nde surwa ye ndziro, nde surwa ilo simple. Basi ye surwa simple yahahe hata hadjo itowa, hahala mapviho 4000. 4000 ailes. Hahala mapviho 4000. E mapviho yala ngapvo pviho lilo na misumari ya urunga. Ngapvo lilo na ntrendezi za utsindza. Ngapvo lilo na misimanyo za urandua. Ngapvo lilo na zinyama za utsota mndru hara. Ngapvo lilo na ye mapviho haya rambaza ze qualité. Uka ngapvo mapviho ya kuya baliya, eka ngudjo renge roho ya mndru mwi. Ngapvo ya kuya hala, eka ngurongo mndru mwema. Ngapvo ya kuya hala, eka mndru mwema zaidi. Heni mndru yukana qualité. Malakul mauti hala mapviho 4000. Yapvo katsudja mshangaze, yapvo ngu mlauliyo, hatsuambilwa roha mlauliye. Basi mapviho namna yaelehe mapviho yala. Mbaba hatru Adamu, harindrindra, hatremble, hasiwontsi, hashemeza, havubama. Havubama, haonwe mze swafi, havubama. Adamu, haholelwa madji, haholelwa madji. Adamu hola, ye malakul mauti nge dahu, amba la senzahi. Amba ayi, lila baya. Lila baya. Eka Mngu kudjaumba wo mndro, kudjaumba adhabu za kaburini, ho tswangale mndru wola itsotosha ike iyo nde adhabu. Basi, ho mndru tswangala ze surwa za malakul mauti, itsodotosha ike nde jahannama. Eka Mngu kadjaumba jahannama, kadjaumba kaburi, kadjaumba adhabu. Sha tswamba wangaliye ze surwa ya za malakul mauti. Itsodjotosha malakul mauti. Nde mze. Wananyasi ntswandza niletse hakuna rendele basi dakika ngizo ntsashi, na pvo ze ndrongoo ngizo zindji. Malakul mauti. Ngaswari mwe épisode numéro 4. Naam. Malakul mauti. Weyi malakul mauti. Yeka dotsi hayina mndru. Eka ngala mndru apvo ze ndrongoo zisa. Malakul mauti. Ngapvo mndru haparo tse lila hatsehe, malakul mauti. Harimwa ezi yo zeleza, uka malakul mauti, haparo lila haro hatsozi, haparo tseha. Sababu ndri, harumwa ende yarenge roho ya mndru mdzadze. Malakul mauti. Harumwa ende yarenge roho ya mndru mdzadze. Ye mdzadze wola, haundriha harimwa désert, ngarimwa désert, ngena mna mwana mtiti uhamo. Kapvatsi hata mndru hula, kapvatsi hata mndru djoka ngale mna mwana ula. Malakul mauti hende nguronge roho. Malakul mauti lazima atowe amri ya Mungu. Malakul mauti kana irumbi na mndru. Malakul mauti. Hende ngurengwe roho. Malakul mauti. Basi apvo hende akarenge roho. Hangalie mna mwana mtiti wola. Ulo harimwa désert utsina mndru hamo. Lazima arenge roho yahe mdzadze. Malakul mauti haroha tsozi. Sha harenge roho. Basi wapviri maha, malakul mauti harumwa enda arenge roho ya mndru mdrwadji, mndru mbaba. Hende aparise mndru mbaba. Mndru mbaba ula nge mbayi hata ngufo. Halafu mbaba ula hende mahala ngulekezo mbuda bakwera. Ngwambiye ule ulekezo bakwera ka, ifanye bakwera uteshuma hontsini ike na nvu. Hata wapvire 2 ans, ndje ni changer tsena. Malakul mauti mwangalia tsehe. Amba, oyo ngufanyo. Bede mndru yandza dunia, e mndru lo mbayi hata ufao. Udjoka ufa pvasa, katsudjuwa kama ngufa pvaha, ngutsodota projet uka lekeze bakwera baba harimwa 2 ans, apvo wa mndru dja mchanger, malakul mauti mwangalia tsi hamba weko eli katsudjuwa ezi mdji mzi mdao. Wa mdjo ndrenge roho yahe nge harimwa projet ya 2 ans. Malakul mauti atsehe. Mnyezi Mungu hapara malakul mauti hamba, يا ملك الموت، إن الذي أبكاك هو الذي أضحكك. Engo shili mna mwana mtiti wola, ya wamona waka urenge roho ya mdzadze wahe, waroha letsozi, basi wo nde ya udjale wo ulo mbaye, yatsongeza watseha. E ya uliza, ndaye waye ya utsesa. Wo nde mna mwana mtiti wola wa msikini usiku ula pvo yaka harimwa désert ila, wo ndaye waye, ha Mnyezi Mungu hamuhifadhwi, hamuyenshi, hamnike riziki, hayenshi, hata tsonge mbaye, katswandza hafe ngufikiri kana kahufa, renge roho. Malakul mauti, harenge roho yahe. Malakul mauti bwana nyasi ngapvo habari. Wakati malakul mauti, yaka ulauliya Mtrume Sulaiman. Basi apvo yalauliya Mtrume Sulaiman, hangaliye ministre, waka waziri, ministre, hakantsi na Mtrume Suleimana, hamwangalia. E ministre ola kadjarambuwe mndru ola. Mdje Mtrume Suleimana, malakul mauti, hatsopvira sura za mwanadamu, basi hapvira, hamlauliya, hamwangalia, waka ministre pvala, we mndru ola hende zahe, hamuzisa Mtrume Suleimana, ya Suleiman. Ye mdjeni waho ola ola ndo, ba haka unangalia haku. Malakul mauti, Mtrume Suleimana ba, hangalia, wola malakul mauti. Wola Azrailu. Ye ministre ula rindjindja Azrailu. Lule urongoza roho ndaye. Ndiye anangaliye kalila nkaza matso ndaye. Ye ministre ula rindjamba, amrishe upepvo. Ba we uamrishe upepvo, uamrishe unibali, unipvehe mahala hundrwadji. Mtrume Sulemana amrishe upepvo, umbali, umpveha hindri. Basi hata adjo dzuba hindri, atsoparisa ula mndru amwimiliye, ngomwangaliye. Hambe, ipvanu ngutsa wenduna, ipvanu, pvanu mtrawo. Amba ngotrawo, pvala tsiru mwendje nrenge roho haho hunu hindri, tsidwandzani wangaliya ntsowona ngawe Palestine, pvadzima na Mtrume Sulemana, tsishangaya tsamba, ewe itsudola nondo la mrenge roho hindri, ipvanu hunu kufanyo. Hamba yi, pvanu tsamba mtrawo, amba ngotrawo, uka udjari mwe mauti. Ye mauti nde ya upara hunu, huparwa ne mauti. Malakul mauti, eka ngala mndru, mndru rindrindra. Malakul mauti bwana ngasi ngapvo depa, ze dakika ngazo ndo zahisa na ze dakika ngizo ntsashi. Malakul mauti, narangaliye, apvasa ndo kwando ze habari ndo mnofu. Masuala mararu bwana ngasi. Ndo ngapvo mnofu apva, enda zi. Malakul mauti. Nde la mwando. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapvuwe daika Djibril amba, ngowendo warenge le kafu, ikao ngamdjo kahumba mwanadamu. Mnyezi Mungu handa mwambiya, sheka le kafu, ye ardhi, yihutsaha msaada, ngodjo wisaidiya. Ngodjo djuwa, Mnyezi Mungu amnike ruhusa, malaika uko hasu. Hamba ngodjo unika, malakul Djibril hadja, ngurengo le kafu. Lende ya umbu Adam, le kafu ye ardhi yamba, ya Djibril, eka ngodjo djuwa unisaidiye, ukana irumbi, unisikiniye, kayiri utsinipvunguze. Ze mbingu ngizo kamili kadjapvunguza, mimi nde le kafu Mungu yaliumba utsilipvunguze. Eka ngodjo djuwa, unisikiniye. Djibril hamba kapvatsi tabu, Mnyezi Mungu hamba eka utsaha ruhusa, eka utsaha msaada ni usaidiye. Kapvatsi tabu amredjeyi, nambiye Mungu randzi. Djibril aredjeyi. Mikaili hambilwa, enda warenge le kafu. Ekaya, le ardhi, yikutsaha ruhusa mani, utsaha msaada, ngowandzo mndru usaidiya. Mikaili hadja, ye ardhi ridi rongowa. Yamba ukana, kapvatsi tabu, eka ngamwandzo msaada, ngondzo usaidiya. Urende djibu ardhi, ye ardhi yamba utsinipvunguza. Hamba kapvatsi tabu amredjeyi nambiye Mungu. Izo yanambiya, handa redjeyi, Mnyezi Mungu hapvuwa woyi wambwa Malakul Mauti, Azrail. Hamba renga le kafu, eka ye ardhi utsaha msaada, ngowandzo mndru usaidiya. Kutsutsaha wende udjuwa. Azrail uko dzuba, inde usiku wakaunikwa le dzina lambwao Malakul Mauti. Basi Azrail uko hudja, ngwandzo arenge le kafu. Ye ardhi yamba, ye daika, ye ngono dje kahunisikiniya utsinipvunguze, basi mbingu kazidjapvunguza. Malakul Mauti hamba, hamba dje, mimi tsina irumbi na mndru, wala mi kadosikiniya mndru, wala mi tsina intervention ya mndru, eka ngamrengo, ngamrengo, ngamrengo le kafu. Harenge le kafu. Horedjeyi, Mnyezi Mungu hamba, ye ardhi kedja hurongoza. Na Mungu ngudjuwa haishiya, sha ngumuziso. Ye ardhi kedja hurongoza, hamba yinirongoza ndro. Ye kedja utsaha msaada, hamba yinitsaha. Hambe mana watsu isikiniye ndri. Hamba mimi, mi kadosikiniya mndru. Mi kadokana irumbi na mndru. Eka uhamba kapvatsi usikiniya, wala kapvatsi irumbi. Mnyezi Mungu hamba, anta malakul mauti. Wende djo dorenga ze roho zaho wandru wadjoka humbwa. Hele kafu ilo, ngodjo renga ze roho zahao. Hauka we kutsina irumbi, uka we mwana mtiti, we mndru hazi, we ngena wana. Malakul mauti kadosikina mndru kari we ngena wana, we ngena mkoko, kapvatsi. Ngorengo, ngorengo. Apvaha ndo pvwalo mnofu nele kondo hondo. Sababu ndrini, ngapvo masuala mayili ndo pvwalo mnofu nele kondo hondo. Pvala pvando pvwalo e débat, e débat ndayi. Suala, Mtrume hauzisa, Mtrume Suleiman hauzisa ye daika Djibril uka, hauzisa ye daika Malakul Maut. Ya Malakul Maut, ewe urenga ze roho dje? Roho za zihwi na zihwi, harimwa segondi ndzima, wana wafu Marekani, wafu Europa, wafu Afrika, harimwa segondi, urenge ze roho izo pia. Besho ngawe na majeshi wa waruma. Sha ewe urenga dje ze roho za hono pia? Le suala ilo Mtrume wahe Muhammad, alayhi swalatu wassalam, hauzisa ye daika Malakul Maut, wakati ho msafara wa Isra ne Miraj, hawono Malakul Maut akantsi harimwa hiri, hazingiziwa ne malaika, hauzisa wola ndopvi, hambilwa wola Malakul Mauti. Mtrume hauzisa Malakal Mauti uka, ya Malakal Mauti, kaifa taqdir? Ewe udjuwa dje, ewe ushinda dje, hurenge roho za zihwi na zihwi za wanadamu, harimwa segondi ndzima, hurenge ze roho izo pia, na ungo harimwa ntsi différence, ewe ufanya dje Malakal Mauti? Narishilele djawabu la Malakal Mauti harimwa épisode numéro 5. Ngapvo débat. Pvanu ndo pvwalo le kondo hondo ne débat ya Malakal Mauti. Pvanu ndo pvwalo secret. Pvanu ndo pvwalo mnofu. Nde namna Malakul Mauti yakurenga ze roho zahe dunia zihwi na zihwi harimwa segondi. Ishiliya le djawabu yadjoka unika Mtrume Suleiman. Wishile réponse yadjoka unika Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wasallam, e namna kurenga ze roho zindji harimwa segondi. Relo hapvo, ngapvo habari harimwa épisode numéro 5. E namna ze roho ziko urengwa harimwa segondi zihwi na zihwi. Tsi basi, Malakul Mauti ngaridjoka uona e namna yadjoka hufa. E ngudjoka ufa dje? E roho yahe ngidjoka ulawa dje? Nde urengwe ze roho wakati adjoka hufa. Yo tsi nyangu. E ndopvi djoka humrenge roho. E ngudjoka udjirenga. Iyo tsi nyangu mdru djirenga iroho yafe. Ngapvo débat, ngapvo gwagwagwa, engudjo kaufaje malakul mauti. Nde namna Azrail yakorenga ze roho, e namna djoka hufa, ne namna roho yahe djoka ulawa, ngapvo débat na gwagwagwa, yeka ye mze ngufo, yapvo ndo pvwalo e débat, ne débat. Suala la raru djoka uliwona harumwa épisode numéro 5, ye 5 ngiyo na habari. Dalili, fundi, epvanu ezinyama zo urengwe roho, auje. Hauka Mwenyezi Mungu hamba haina mbendru ilo na roho, yo urengwe roho. Mwenyezi Mungu hamba, الله يتوفى الأنفس حين موتها. Mwenyezi Mungu nde urengo ze roho, hapvo edaika Jibril, harenge ze roho, eko wakati usaudja. Ehe, yeze mbe, yeze mbuzi, zo urengwa ze roho bo fundi. Yeze nyantsu, ngizo na roho, nyantsu nge na roho, paha nge na roho, mbwa nge na roho, ezinyama zontsi pia, zilo na roho, ezo urengwa ye roho ni malakul mauti, au ye ufanyaje? Yo ngapvo débat, nde zinyama, ezo urengwa ze roho hama ndasi wanadamu, hau zo kazirengwa ze roho hama ndasi wanadamu, au zo tsodzubiliwagwa, au zo ulawa, au zo tsofa djau. Yapvo ndo pvwalo ze habari, harumwa épisode numéro 5. Endja mwambianu ke 5 ngiyo na habari, malakul mauti namna djoka hufa, ne namna kourenga ze roho harumwa seconde dunia kamili, ne namna ezinyama ziko hufa, eye uzirenga ze roho, au ye utsorakiyo, au ye ufanyaje. Malakul mauti. Naronane harumwa épisode numéro 5. Sha nda mi nanyi, naronane mi nanyi harumwa épisode numéro 5. Sha malakul mauti waye, raha tsi riwone, raha tsi mwone. Ngurangaliyo, sha raha tsi ridjiliye, ba raha karidjafanya ndjema zindji. Ngunarinike umuri wo ufanya ndjema zindji. Naronane harumwa épisode numéro 5. Utsi rate 5. Ba pvo ndo pvwalo le kondo hondo, no mnofu wahe mze. Malakul mauti. Maudu dimanche, ngaridjo honana harumwa omuhadhara uliyo Pierrefitte, rondo rano le dalawo, le dalawo ilo like shifa yahatru, ritowe ze ndine ze lagini zilo mozungo ndasi no wana, le dalawo ilo ngaridjo lirumia tsena le 23 octobre, harumwa omuhadhara uliyo Marseille, pia harumwa omuhadhara uliyo Marseille, salle garage, ngaridjo rumia usiku le 23 octobre, le dalawo ndilo wilo, ngaridjo lirumia harumwa omuhadhara udjoka uka Lyon le 30 octobre, insha Allahu taala. Programme ngizo, Valence le 9 octobre, na programme zindji, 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 zindji. Ngaridjo onana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Utsi rate épisode numéro 5.